Hadia te'ae ölui wangeta ya'o mangarö-ngarö dödögu andre? Masibao dödögu ena'ö tobali dania danö. Böi hua da'ökhigu. Heŵa'ae lö romba zi khala mbawagu. Bakha ba dödögu, lö niha si manö ba zalo no so khönia dufu. Tödögu sa'atö khökhigu. Ba tela samösa ndra satuagu. Khöra so gangetula. He sambua lala fangera-ngera linge khöra. Mifatunö khögu amada. Wa i'angeraigu lala ena'ö tewuwu ira furi. Utötöna si'ai, oya ia ba wangera-ngera. Faduhu dödögu, wa ane'e dania ndra'ugö hadia zalua khögu na no a'ozu da'a. Lau bakhigu. Ya'ahowu Ga Sofi. Ya'ahowu. Hadia lö mö'ö, Mas? Oh, gara-gara zeni da'ö. Tenga hadia wa so tou Ga Sofi. Mahemolu, tohare zanofu böwö khö Gadatalu Ama Bosi. La, hewisa töma si mane da'ö? Na si so ba dödögu Fondraru, andrö zinemau, ba u'andrö zinemagu. Lau. Ba hadia zi tobali sumangegu ba zi mane andrö ba Ga Sakhi? Ya'o manö ne ba lö sangowalu. Fondra'u danga dalifusö. Ba möi tema na la'afönu naha pura-puragu. Ha wa'ebua garate ba ha wa'oya wirö dödö ba Ga Sakhi? Ah, ya wara si fohöndrögu ba da'ö. Hadia na ime ya'ugö zasi mamadögö-dögö böi Lewi andrö me ite-ite. La, hewisa na lö iteheni andra dada'ö dania Gadatalu Ama Bosi? Dudugu khöra na ragare dania falöu. Abe'e dödögu ndra'o Ga Sakhi. Eh, sabata ua. Hadia zi tobali zinangea möi khöu ba zi mane da'ö? Ah, ömö Ga'ada Ama Bosi me mangowalu ia. Auga fakhe sa'ae. Ba lö ifuli-fuli khögu kefe da'ö. Irege owalusö Lewi andrö khönia. Akha mo'okhöta ia andrö, ba lö irai urasoi hewisa nifotöi fa'atalifusöta. Oroma ena'ö na edöna dödönia wamulö kefe da'ö khögu. Ba no ifuli me inötö aekhu ba wökhö ga'awi alawe. Örongo ba ö'ila dania na i'orudu böi. Lö utema na tenga öfa kali wa'ebua börö gefegu khönia. Hadia zangewa dödöu ba da'ö ba Lewia? Arahagö dozi itaono alawe. Tatörö lala si mane da'ö dania. Ya'ami dania numalö föna. Ba ha ya'o ya'o zi toröi moroi furi. Inönö nasa ba zi sagötö fa'ebuagu andre, lö irai uwundragö börö hafea. So samösania zowawa ba zogömigömi. Falukha ia haga, lö aröu ba zingania. Böi abölö khöu wofanö, ena'ö lö italui ndra'ugö hagania. Böi göi da'ida'i'ö, ena'ö lö ilalöi ndra'ugö. Go'ö manö haga da'ö, ena'ö sagötö ba wowawaömö, lö ikhamöi'ö faogömi. Lö nasa ikhamöi tödögu ba da'ö, Selfi. I'otarai manö ba wondrino, mendrua manö wangai wulu gowi misa ba danö. Lö u'ila ube wangera-ngera khöu, Liwio. Fa'usegu ita dödömi darua meka Erni. Böi khönia sa wafangera-ngera Erni. Na ya'o sa Liwio. Ugou manö haga niŵa'öga Silvino mege andrö. Böi ua ambö fangera-ngera. He na moloi sikola sebua, ba lö duhu börötaigö ba hogu. Si manö göi we'amöi ba danö andrö. Nifomaha-maha ba zi ero sambua ba lö halöŵö. Lö si faguru nono ba dalu ninania. Angawuli ba nomo wöi. Ohe ba wangandrö. Gofu hadia manö zalua fönau. Lau bale fabali ita. U'andrö si'ai khömi, böi mitibaigödo na tohare manö ndra'o ba ngaimi. Ya'ahowu, Yomo. Ya'ahowu. Ya'ahowu, Ama. Ya'ahowu. Midadao, eh? Lau. Wa tohare ndra'aga andre Ama Fatema, ba wanofu huo danö me ho ba bomi. Lö ma'ila matahö dödö manu si lö wöfölö. Tatu sa'atö no mihalö khömi wa'asara dödö. Ba ha samondrondrongo ndra'aga. Lau Ama Weni, si no hasara dödöma ba nomo andre, ya'ia da'ö, 44.500 rufia wirö, 30 yuta garate, 12 wiku böra. Lö ta'ila ta'eto ma'ökhö andre, me no oya zangokhögö ya'ia. Ba tamane Ama Fatema, na si mane da'ö gangetulami, lö u'ila utema wehedemi ma'ökhö. Akha ufatunö zi no miŵa'ö khö nakhigu Ama Nitunö. Awara ginötö dania ba mafuriga ba da'e. Lau. No möi öfaigi khöda geu ba banua, Ama. Ma wöi nawurugu. Da'ö ni'era'eraigu andre. No aozo latema huo da'ö ira ga'ata mabosi moroi ba Luaha Zauke. Saekhu khö dana nonoda andrö Liwio. Ba hana urongo me hauga bongi, lafatenge ia kulia ba Medan. Si lö aozo sedai nawurugu. No la'etu'ö webua böwö. Alai ae ira ndra ga'ada andrö. Ba hadia fatehe dödö Liwio? Fatehe lö fatehe dödö na no latema ira ga'ada mabosi nga'örö garate. Ba lö duhu ifanara-nara ia sa'ae. No fadunö-dunö me hauga bongi ira khida fondraru ba lafo. Hadia zi tobali gömö ga'ada andrö khöda. Ba mafolagö dania fefu da'ö na inötö i'owuloi ita si fatalifusö. Inötö iada'a, ba tenga inötö meföna wöga'a. Hana, ba lö fa'ahakhö dödömi khö Liwio andrö dania na no afawalöŵa. Ero mi'otoigö zi sambua bosi. No amaedola minönö khönia noro ba dete galisi. Samuza ma'ökhö, fa'udu ira ba nomo. Ha börö wa'ambö gölöra ba wamu'afo'ömö. Ba hadia lö aila ita, na möi ira manörö khöda, lö molohe löwö-löwö ira. Oi lalania fefu nitöröma wöi nawurugu. Na lö göi ma'otoigö, ba saekhu tozu mange dalifusö na aekhu ia tou ba narö gare. Sara wongi lö u'ila mörö ha börö huoda khö khigu. Akha ataya ziazai tuturu, moroi ikhao ziazai gokhö. Awai ni'ogu khöu, tawuwu ita furi ba halöŵöda. Ha wa öfangiwa dödögu ba Ama Weni. I'onarai me möido khöra si föföna. Ofeta manö ba gafuriata andre me hoga bongi. Tebulö-bulö manö wosalira. Tenga sanolo ya'odo ndra'ugö andre Ama Weni. Hadia wökhöu wama'ema-ema khöra huhuo si no ta'etu'ö yomo ba nomo andre? Tenga ufato wa'erege dödögu khöma andre khögu. Börö me no onogu nonomö andre, afökhö khögu zafökhö khöra dania na no aefa walöŵö. Na sindruhu ösi dödöu wehedemö andrö khögu, ba böi faru dödögu wangawuli furi. No amaedola zi no ailasi ndra'o ba mbanua andre, na si mane da'ö lala wangerangerau. Na lö bologö waheagö, ba no obu'u no olögölögö. Ba na no bologö waheagö, hulö tölaini tefa'ö. He tölögu, he terigawa, ha ba zalua. Ye Ama Nitu. Böi tangaligu sa'ae. Na lö agö föna, u'alungi habö'ö. Aoyo, mi'angeraigö wa'asatuada, he. Bologö dödöu khögu. Hai ndra'ugö roa ita andre. Haniha nasa zabe'e dödögu baero ndra'ugö? Tetehegö nasa khöda ginötö ba wangasogö böwö ni'andröra andrö. Ha wa lö nange-nangeu barö da'a ba Livia. Mofökhö ya'ö ba. Hadia i ba lö? Ulau moloi ba Medan wa. Hana? Lafasoda we'amöi mönö ira satuagu, ba lö ikhami fangerangeragu. Na si manö lö tohugö kuliah ya'ö. Bologö dödöu. Lö u'ila wa si mane da'a zalua. Hulö zi manga mbua zi malakama. Abua wangotahögö ba afökha wangerogö. Si mane si'ai da'a zalua khögu me lono. Andrö aewa si mane da'a lala nitörögu ofeta ma'ökhö. Lö u'ila hezo moroi ba hewisa zi khalania ba tohare manö ira labali'ö dongagu. Ba öila me tohare nono matua da'ö, ba onali uböröni tou gahenia, ba na tola wöna'i uhawui ia idanö lada. Ba no söra wangali ya waga, si mane nikhoi dödömö. Hulö si'ai we'aso ndröfi, ataya sabua, ba tohare 1000. Terara dödögu. Ba halawö ira satuada khöu. Awena si'ai me lo da'ö, hulö zi lö ya'ira föna hörögu, mofönu ira khögu sabölöbölö. Me lö omasido khöra nono matua da'ö. Ba gafuriata sa'ae, ba la'omanö gangetulagu. Lau waga, da utaraigö göi zi mane da'ö khöra satuagu. Böi ata'u ndra'ugö. Ya'odo ua andre dania si lö faröi ba dakerao, heŵa'ae ia fa'abu dödö. He Ama, ufaifaigi wa'aurida ba zi hauga bongi andre, si fagoigoi ba dalu nidanö. Ero na ta'undragö ba manefe khöda. Ero na ta'ila niha ba mamiza ita. Böi migogo'ö fefu mböwö niŵa'öra andrö. Mifaigi zi lö tosasa ita. Hana, lö niha ba wanu'abö'ö sa'ae? Lö duhu mangawuli furi huhuo da'a wönogu. Ö'angeraigö wi'i, zi no tahalö fefu zo'ambötania. Lö irugi fangerangeragu sa'ae. Na edöna dödömi wanohugö ia, mi'alui samösa. Oi ya'ia ngaröngarö dödönia wö Ama. Sambua ösi nomo ita, ta'o'ö afu wangeraigö böwö da'a khöra. Noa, böi mi'angeraigö sa'ae. Uŵa'ö khömi, utehe numana moroi lagu ba mbanua andre. Oi si tebai mi'oligö wehede da'ö khö namami wö nogu. Fagölö manö ira minönö noro dödöma. No sambania öfa numalö gölöda khöra wö. Hezo manö duhu mangawuli furi khömi da'ö? Ya'ami wö göi ina. No nasa uŵa'ö khömi mehogö bongi wa tenga sinangea khöda. Ba mibali manö fehede ndraono wehedegu. Duhu wa'ae da'ö nogu, ba hana ha'ökhö sökhi. Awai zi tobali tana khöma nogu. Hala khömi nösi nomoda andre. Börö ya'ela khömi andre wö ina, ba aekhu ita ba wa'alumana. Ba hana tenga ya'odo zolui fefu da'a dania. Niŵa'ögu wö'i, böi mifatörö khögu zamuza ma'ökhö zi mane da'a. Tenga sa'ae sinangea ta'onoro khömi da'a. No da'ö zi tobali sao ba wa'auri nono matua wö nogu. Duhu abua ba mangahono göi. Mido ba kabua. Da'a wa tohare dua Ama Fatema. No ufa'ema goroisami khö Nama Nitunu, ba lö fatiba khönia. Ha wa'ara möiga ba wamasao so'amböta da'ö. Si mane da'a gagu Ama Fatema. Tafongaenga'ela hulö zagö, tafongarongaroro hulö gasa. So nasa zi lö itörö tödöda. Hadia zui da'ö ba khigu? Hana. Lö ö'ila wa erege dödögu khö Lewe andre mege me ide'ide ia. Hadia ni'ilami, ero ma'ökhö mibagödo. Fondra'u dangagu wö ga'a, ba sambua bulu tö baero da'ö. Hiza ba wamawini, tenga tafaezosi gawu-gawu gosali. Atulö ua niŵa'önia, börö me howu-howu zi akhi da'ö. Lö fatimba khöma, hiza'i lö maso wakhe zowatö. Hiza akhigu fondraru. Ua hauga fanulo ba gana'a. Hauga nga'örö garate, ngawua ba wirö, rozi na ba nono mbawi. Na u'andrö khömi rozi nono mbawi, ba lö khögu hae. Ba na u'andrö khömi gana'a mafirö, lö duhu misöndra ba wa'ösö'ösö andre. Sara mbawi, sara gana'a. Na lafarahugö ba garate, 10 zuta. Baero bondra'u dangagu. Hadia lö si fabao helaelömö ba khigu? Awai zi sökhigö nono Gamabosi. Ba ö'ila göi dania, hewisa na tebua nono andre khöda. Hewisa na tenga akhe si fatutu bu'u ba khögu? Böi mitahigödo, na aekhu döi mbanua ba Narögare. Hadia khöu da'a ba khögu? Böi halö wönu ba Galizuzu. Si mane Gamaweni. Fatua lö ua wehedegu andre Gama Fatema. U'andrö wa'ebolo dödöu. Hakhau faehagö so ba dödögu andre khö Nama Weni. Ya'ugö Ama Weni. No ö'ila ba no örongo wehede ndra akhida andre. Tebai uba'agö. Ohe goroisagu khö Nama Nitunö. Uŵa'ö khönia, ma'ifu lö fa'ide'ide dödöma ya'aga si sambu'a si nomo andre. He göi si fatalifusö na miwuwu ami furi. Wa uŵa'ö da'a, börö me ero sambua mbongi, ba sambua mbulu tedongi. Lö ufahökhödo, ba lö ufalikhödo. Na famaigi-maigigu, akhigu Ama Nitunö, no ifataula dödönia ba halöŵö da'a. Uŵa'ö khöma, ha wa'ara tohare ndra'aga ba wamasao ya'ia. Lau Ama Weni, sa'a ba Nagole sa ita andre, si lö aefa talifusö. So i zabu dödö nakhida Ama Bosi andre. Sekhu ba wofanö nono sia andre, mahemolu si hulö wongi bözi siŵa ba Jakarta. Ba lö owua-wua dödöda, na moroi furinia mifasao zoguna andrö. Matötöna wa ofeta ami mahemolu si hulö wongi bözi walu. Na tola mihorigö wolohe khöma fefu ngawalö ni'andröma andre. Hulö zi manö gangaetulama. Lau Ama Fatema. Da mabua gahema. Falukha ita mahemolu. No ufa'ema wanofumö khigu khö Nama Mbosi, ba lö fatibasa khöra. Hiza'i, so zui gangandröwara. No tedou mböwö moroi ba zi no ta'etu'ö. Ba ta'asiwaligö wame'e khöra mahemolu ba zi hulö wongi. Na ahou ita, ba lö sa'ae alio ginötöra. Akha taya gana'ada da'ö, Ama. Moroi na talöguni danö ba wangalui kefe da'ö khöra ba zi tanö wohi andre. Honogö ndra'ugö, Luli. Fondrondrongo na muhede gama aefu ba, Ama. Hana lö mi'ila geluaha da'a khöra wa lado'ö mböwö. Ena'ö tawuwu ita furi. Ba ma'ifu na utehe ataya gana'ada si no latema. No numalö zebuania da'a sa'ae. Ugohi-gohi gana'agu. He awai urege. Utöröi mbanua ba zi tanö owi da'a, ba wangasogö kefe ni'andröra andrö. Tohugö halöŵö Ama Weni. Ba zi önö sa ulö wa'auni mahemolu, ai ba da'a. Haniha da'a? Oh, ya'ugö da'a Peke. Na labe 4.000 sakilo ba uhalö. No u'ila no möi tou mböli gitö iada'a. Lau, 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 lau. He Ama Rudi, so yomo. Haniha da'ö? Ya'o da'a Ama Nitunö. Ayo, Mo. Datang. Hana ba so ba Ama Nitunö? Hatö ya'ugö are zabe dödögu bakha ba fasa. Ira ko. La. Izo so zi manandrösa da'a khö. Saekhu ba garapa nibözi-bözi ba andre ga Ama Rudi. Ufaigi-faigi khöra böwö da'a tenga itugu möi tou. Arahaga hauri gulitö si so ba lou. Aföi numalö föna, ba afeto numalö furi. Hana ba tedou böwö khöra nasa ya'o Ama Nitunö? Ido'ö khönia uwu, si manö göi dalifusö soroi tou. Niŵa'ögu ena'ö ga Ama Rudi, henagö khögu gefe mato 20 juta. Khöu dania ube'e kabu si no tatanö kofi andrö. Ya'ahowu Ama Hönagö. Ya'ahowu Ina Nitunö. Ayo. Hana wa so Ina Nitunö? Möi do mangandrö-ngandrö afogu wö ga'a. Hawara telawu wa leo da'ö khömi? Lö tatu wö nasa da'ö ga'a. Awena lafasao böwö mahemolu. No abu sibai dödögu, me ebua sibai mu'amböta gefe. Be'e khögu ua nifalali na so zi toröi giröirömö. Hezo uhalö da'ö khöu ba Ina Nitunö? Ya'odo manö ba no tobali niha nomo. Falö'ölö'ö wönatö ndra'ugö ga'a, ba ufaigi-faigi awe'ewe'e nasa guli. Lau ba Ina Nitunö, he na so ba lö ebua si'ai. Folala dödöma omagu sahi. Tosekhe da'a sahi. Lau ba hana wa tenga inami zi möi ba da'a mege ba. Tolo na sindruhundruhu manö khömi andre. Inagu, möi khö namagu talu Ama Hönagö. Sindruhu wö Zahi. Nifatenge namagu ndra'aga andre. Na lö faduhu dödöu. Ya'e zura kabu andre, nifao'i namagu si tobali we'ewe'e dödöu. Lau, sura andre akha toröi khögu. Saohagölö Zahi, ba no folala dödöma. Ba yaŵa sa dödömi no gohe, ena'ö alio wa mu'aya ia. Lau Zahi, mofanö ga'u, ma labase-base'ö ga'i ira amagu. Skat. Skat. Sabata wö. Si tebai mangawali furi gasa. Hezo ösöndra khö mblakha da'a ba hiku. Lakha da'a nifasagu khö Ama Nitunö wö gasa. Lö i'ila wa'alöunia ba galawagu. Öwai haniha zohulugö ba hiku. Ono-onoda i dania. Dania samuera dakhöu gasa. Ia da'a ni'ilada. Lö alua da'ö hiku. Hezo lasöndra wa'ebua gefe da'ö ba zi bongi andre. Hadia no ösuli niha andre mane-manu ba gasa? Tafaigi manö mahemolu. Tunumbu ba zagu na alua ira. Hezo numalö'ö ba nogu? To'aföfögö nuhau. Böi abao si'ai dödöu khögu ba huhuo si no numalö föna andre. No ö'ila nösi dödögu sindruhundruhu. Samösa li satua same'e ononia ba wa'anumanö. Ya alokha khönia ae ba zi manemane da'a. Duhu ae da'ö. Na no ta'ila lala nitörö oya fönö sulesule. Ba böi akha khöda wangawuli furi. Tenga si möi ba zaröu ndra'ugö wönogu. Na asöndru dödöu na no orugi khöra, ba lö duhu, lö möi do ufaigi. U'andrö khöu ina, u'andrö khö namagu, lö sahou ginötö wangawuli furi u'oda khömi. He na Bosi. Mamate khöda manu. Alai na mo'eluaha ia andre dania. Mate lö börö-börö. No mate khöda manu wono, lö börö-börö. Tiboi. Ewa so ga andre ga. Ba wangombakha khömi. Wa no matema mböwö moroi khö Nama Nitunö, soroi ba Luha Zauga. Ba sinemami, faudu zi no tafadunö ba dalu mbaŵa si lalö, si 12 wa'asazilo, ba soto ba niwali, latuturu khömi iraono dania. Ni'andröma khömi ga, mibolo-bologö dödömi. Ba simane da'a Ama Bosi. Ma ya'ugö göi Ina Bosi. Bawi si 12 wasazilo, 140 rufia, no matema da'ö. Ba hiza'i, falölösa ba nuwu, si öfa alisi bawi ba 10 rufia firö. Mamane dödöma ya'andrö, mabe nosomi da'ö, mahalö ba ginötö fönada na so wa'amoguna. Ba i'e manö wö samena da'ö ba. Ba ya'e ni'andrögu andrö, ha fa'akhö dödömi dania khö nonoda andrö. Lö fa'akhö dödömö sa'ae ba ga'a. Awai lala wa'omasi ya'ugö akhigu Ina Bosi. Ba ya tödöu na ya'ugö zi mane da'ö. Sambua banua dania ndra'aga möi ba luo da'ö. Ba na lö atö, böi ö'ila siga. Herni! Herni, bokai khögu galuo andre ma'ifu. Herni, bokai khögu galuo andre ma'ifu. Hana ndra'ugö ba Liwio? Hana wa ohe nukhamo? Mofanö do fao ba. Ohanu-hanu ua bale, ayo omo. Lö sa'ae ba lö fakham, mofanö do ya'e. Ayo omo. Hana hulö zi mate donga ndra'ugö ba Nitunö. Lö manö fa'ahowu dödöda wamaigi sikha lau. Hele. Ono Gesu tetanö ya'o ba Tegara lö fa'aro. Ha wa'aŵa'ö da'ö ba Nitunö. Lö ara tömö miwaleŵa khögu. Lö na'i so fetayomo ba no fahawu fo'öma. Minönö nasa dania ba wangawuli furi. Harumani sa'ae wa si mane da'ö ba Nitunö. Lö u'ila sali. Ira satuagu manö da'a fefu. Tebörötaigö hodame hoga bongi, ha börö zinali wa'omasi. Ba gotaluara ninagu faoma Ina Bosi. He, satuau zui wö da'ö dania, ha tö fobaloi inötö. Ya'ia bale. Ba hadia sibai zi lö terou dödöu ba nifalua ndra satuamö andrö? Hana tenga si sökhi khöu? Fa'aurimö miföna wö ni'angerai göra, ba te ufaigi soguna khöu dania. Me hauga bongi, fatua lö mubörötaigö huhuo andre, ba tola nasa i'öli mege asauri amagu. Ba iada'a, samö'ö si nomo ndra'aga, ha fo'angeraigö hezo tola möiga mamiza kefe. Afökhö si'ai na u'angeraigö. Lö omasi do möido ba niha danö da'ö khö ndra amagu sa. Na ua khöu mena'ö. Ba gotalua zi 10 rozi döla geu gafasi. Fefu oi fabö'ö wa laŵa. Ba fefu oi fagölö-gölö, ba lö molala mbuania. Na fefu ita andre oi tagohi niha si so khöta, hewisa ira ba mbanua. Uŵa'ö khöu i Liwio, heŵa'ae lö khöra okhöta nilahörö, ba afönu khöra okhöta wa'omasi. Aine wöi, angawuli. Da ufasao'ö. Ha'uga sa'ae mböwö da'ö khöra ba Nitunö. Na u'era'erai, tesao ba zi 90 juta. Lö nasa si fao ndra'udanö. Ba urongo nasa mi'oga bongi, no ladou'ö mböwö uwu. Ba ira talifusö na mamatuagu fefu. Ba hadia ube'e famua gefe da'ö dania fefu na no aefa walöŵa. Fefu kabuma, no ahori lagadegö. So göi zi no latutu tanö. Lö sa'ae ulau tuyu mbalö da'ö khöu Nitunö. Ena'ö enöna so khögu, ba no ulului fahea gabula dödömö andre. Lö salania Lazi'ö, ohe manö ba wangandrö. Na itörö tödögu khöu da'ö he. Noale, haumö mbanua. Tohugö halöŵögu. Dadao ma'ifu ba Ama Bosi. He falala wamangörö-ngörö ya'ugö, ba ha sambalö alua zalua. Börö me tenga ya'ugö zorasoi. Andrö wa ökhögu wehede da'ö. Hadia wele, lö urasoi. Haogö törö tödöu Ama Bosi, ya'o zangö'ögö ono da'ö khöda. Ha samuza khöu ba meziŵa khögu wa'afökhö. Lau, haniha mbörö? Börö ndra'ugö. Ena'ö na lö öhalö khöra wirö da'ö me hauga bongi. Tenga si mane zalua khö nonoda. Hadia zalua khöu Ama Bosi? Oya seni era-erama. Lai da'ö dale. Na, beda'ö. Sikat. Hadia nifolagö khöu ga'agu Ama Bosi si tobali ömönia khöu ba ga'a Ama Bayusi? No awö sa na döge da'ö Ama Wurugö. Ha ibönö-bönö sinangeania, lö hadöi si tobali böli gulo-gulo ndraono. Böi luakhö da'ö la'ohe. Tenga nilu sinali ba zi mane-mane da'a. Nifasöbi wewe. Ena'ö söbi la'öndru wangötölu. Niŵa'ö dödögu mena, ta'osabua'ö wangera-ngerada ba zi mane-mane da'a. Hadia so ba dödöu ba lau? Hana, tasofu khö Nama Wurugö. Börö me ya'ia zinangea ba gotaluada ba wame'e si sambua fangera-ngera. Hana omasi mena tadugö khöra narögari ba walöŵa. Me manö khöma dada gasahi. Famöi khöma zi tambai ono höra. Sukat. Lau. Falukha ta ba walöŵö. Lamane hewisa mali börö zi döi, hewisa mali börö zi numana. Lamane ama khö nihalöŵönia fiki siwa. Duhu ya bakha golo lamamagu ba lugu si zahili-hili danö si zai ba bolö lamatua. Zi hulö sabarö khö gadolonia gaya seni zi failolo rata ba lugu lome wöna zi ugu zi agu ba danö. Si no mangaso gaya na tutua burusa zawai haga zulu samarö-marö. Noa, yoya khöu. Na lö omasi fao, hulö khö ninau. Sejauh ini, Pak, Bapak melihat bagaimana partisipasi, kontribusi pemerintah untuk mendukung terus CZ Entertainment, bahkan mungkin juga pihak-pihak lain untuk juga bisa menciptakan film-film lain supaya nanti film Nias bisa tampil di layar nasional, Pak? Pemerintah kota dari awal mendukung semua kegiatan entertainment seperti ini, dan kiranya karya seni ini terus bisa dilanjutkan. Harapan saya kepada seluruh masyarakat pecinta film Nias ini, mari kita semua membeli film yang berjudul Samadri Tanö ini dalam bentuk, ya, kaset seperti ini. Ini juga merupakan suatu kontribusi yang berharga untuk mendukung keberlangsungan daripada karya-karya film yang dibuat di daerah Nias ini. Karena kemarin ada satu film Anak Sasada, dan itu sudah cukup terkenal dan sudah beredar luas di Medan maupun di Jakarta, bahkan seluruh Indonesia. Dan kita salutlah dan sangat berterima kasih dengan Bung Fonti Gea yang memberikan pengabdian yang luar biasa di bidang perfilman, sehingga nama Nias ini dapat dikenal luas lewat garapan film. Dan dari pemerintah daerah sendiri, kita coba nanti mendukung ini supaya karya seni film ini bisa berkelanjutan di masa-masa yang akan datang. Saya atas nama pribadi dan pemerintah Kabupaten Nias mengucapkan selamat kepada Saudara Fonti Gea yang sudah menjadi pahlawan perfilman di Kepulauan Nias ini. Jadi saya pikir ini adalah bibit-bibit yang harus dikembangkan. Terserah bagaimana mengembangkannya, apakah secara pribadi atau secara pemerintahan. Tapi yang jelas, apa yang sudah disuguhkan oleh Saudara Fonti Gea itu dilihat dari kualitas tidak kalah dengan apa yang diproduksi di Jakarta. Bapak Kepala Desa Onowembo ya, Pak, ini sudah ada satu pembuatan syuting film di desa Bapak. Mungkin ini pertama kalinya, Pak. Sejauh ini Bapak melihat apa yang menjadi pengaruh luar biasa dengan adanya syuting film di desa yang Bapak pimpin? Saya minta terima kasih kepada produser Fonti Gea, walaupun dia asal dari desa kami sendiri, Desa Onowembo, Idanoi. Dan kami sebagai kepala desa sangat berterima kasih kepada produser dan apalagi bisa mengangkat nama desa kami, dan harapan kami juga karena film Böwö Sebua sudah akan dialokasikan di desa kami. Sangat berterima kasih kepada produser. No irai ulalaini, utema wa'omasi. Mai fa'asökhi wuti si hulö barasi. Lö faduligö, lö u'era'era, lö ube ba dödö. He awöta dömö siga-sigado, böi tatanata, ba ufahatödo. Lö ube ba dödö.